Bú okkur til hérna lítið forrit. Við erum að fara hérna í File og New. Og ég ætla að gera bara núna New Empty File hérna. Við fórum aðeins í það síðast hérna að gera Project. Við skulum aðeins býða með það núna. Það gera bara New Empty File. Og nú ætla ég sérst að byrja að búa til hérna eitthvað lítið forrit sem að notar breytur. Og hvað það Hvað það sem ég þarf alltaf í C++ forriti? Já, include, iostream, ef að ég ætla annað bara að nota inntak úttak? Main. Ég þarf alltaf main. Þannig ég ætla að segja hérna, int main, svi opna, svi lokast, og svo það þessi slaufu svi hérna ekki sem að opnast og lokast líka. Sjáu þetta? Stækka daginn, svona. Það alveg fyrir. Og ef við aðeins rifjum upp hvað þetta var, þá munið þess að main það sem heitir aðalfallið í forritinu og við erum eftir að kynnast föllum betur þegar fyrir að líða á hennina. En við þurfum að minnsta kosti eitt fall og það kallast einmitt main. Og það skilar hérna heiltölu eða integer gildi. Nú, ef ég ætla að búa mér til breytu, þá þarf ég eiginlega tvennt. Ég þarf nafnið á breytunni og ég þarf tagið eins og það heitir. Hvað tag? Eða type á ensku. Við höfum sjálf sér ekki tala þannig þetta ráði. Einhverja hugmyndir, hvað tag? Já, ég þarf að gefa til kynni hvers konar gildi ég get gengt í breytunni. Og það getur verið einmitt heiltölur, það getur verið hérna, kommatölur, það getur verið strengir, það getur verið stafir og fleira sem við ættum að sjá eftir því sem að líður á. En ef ég ætla að búa mér til heiltölubreytu núna, þá getur ég sem sagt, gefið henni nafn og ég þarf tag líka og tagið kemur fyrst. Þannig að segja mér þetta sé int af því það fyrir heiltala. Og svo get ég nota hvaða nafn sem það ekki fyrir hérna breytu og ég geti þessuna kallað hana bara n. Þetta væri alveg lögleg yfirlýsing á breytu í C++. Eina sem ég búin að gera hérna ég búin að lýsa því yfir að ég ætli mér að nota heiltölu breytu í þessu forriti og nafnið hann n. Ég ekki búin að gefa neitt gildi hérna á þessum tíma. Ok. Hvernig set ég síðan eitthvað gildi inn í þessu breytu? Hvaða möguleika hef ég? Ég get sagt enn jafnt og. Já, þá einmitt. Sko, það eru nokkra möguleika. Það að nota svo kallega gildisveitingu. Byrjum kannski á því. Það eitthvað sem heitir gildisveiting. Þannig ég gæti sagt n sama sem og svo eitthvað gildi. Og þá kemur kannski hérna strax. Gæti ég gert eitthvað eins og svona. N sama sem 2.0. Og akkur ekki þá? Já, af því að þarna ég þá ekki með heiltölugildi og ég búin að lýsa því yfir að breytan á að geyma heiltölu. Einn segir mér það segir þýðandana það, þetta sé heiltala og þá mun þýðandina mæntala kvarta yfir þessu ef ég að fara að setja hér inn eitthvað sem ekki heiltala. Og ástæðan fyrir því að þetta svona, að C++ tagað mál. Það að segja að það krefst þess að maður lýsi yfir tögum á breytum og passi síðan upp á það að setja þá gildi af réttu tagi inn í breytunar en það ekki öll forritunarmál svona því að þetta að kynast forritunarmálum setna sem ekki svona það sem heitir stranglega tagað en C++ svona og mun þá vantilega kvarta við hættum kannski aðeins að prófa þetta að setja hérna tilskipun eins og þetta heitir á íslensku eða include setningu og ég þarf þetta nánast alltaf using namespace std
Við höfum eftir að tala með þessi nafnasvið seinna, en það ágætis regla í þessum forritum sem þið búið til núna í upphafi að setja alltaf þessar tvær setningar inn. Það þið nánast þurfið alltaf á þess að halda. Já. Svona. Ok. Já, þannig að ef að, ég ætla að vista þetta núna. Sko, þessi inklútsetning hérna, IOStream, hún segir emlega þýðandanum að ég ætli mér að fara að nota ströyma á eftir, eins og sé inn og sé át, sem við erum emlega lítið búið að tala en það eru svona inntaksströymar og úttaksströymar. Using namespace segir ég að ég ætla að nota það sem heitir standard namespace. Það möguleikinn að nota önnur namespace en við munum nánast ekkert nota annað en það. En þetta þessi nafnasviðs eða namespace umfjöllun eitthvað sem kemur síðan setna hjá okkur. Einn fyrir fram megin hérna. Það vegna þess að öll föll eiga að skila einhverju gildi. Og þetta segir að þetta tiltekna fall eigi að skila integragildi. Við erum að vísa ekki búin að setja inn hérna return setningu sem að ætti þá að koma með. Við skulum aðeins kíkja á hana rétt og eftir. Ég ætla bara að vista þetta hérna í... En til að þetta myndi ganga, við þetta að fá það double. Já, við skulum með kannski prófa það rétt á eftir. Það setja bara hér, kalla þetta... breytur, punktu CPP munið að CPP endingin á C++ grám sko það sem ég ætti raunvilega að hafa og það mjög góð regla að hafa return setningu hérna líka þetta sá við í fyrsta forritun okkar sem hétt Hello World að return setning segir hverju á að skila úr þessu main falli og við erum búin að lýsa því yfir það eigi að skila integer Og þá eðlilegt að segja þá hérna return og einhver heiltala. Sem þetta return fyrir að skila og einhver heiltala og null þýðir bara allt gekk upp. Ef við segjum núna build hér, þá ég að fara að þýða þetta forritverktæki, þar sem ég að fara að reyna að búa til vélamálskóðan til þess að ég geti kert þetta forrit. Þessi munið umfjöllunum sem við tókum með umræðunum sem við tókum síðast, að ég get ekki kert þetta forrit hérna beint, á tölvunni vegna þess að þetta í skrifað í einhverju máli sem að tölvan þekkir ekki eða skilur ekki við, þetta bara tilbúið málu þetta bara forritunarmálu C++ það raunverulega búið til þess að þessi auðveldara fyrir okkur að skrifa forrit en vélin getur ekki kert þetta það konvertera þessu yfir á vélamál og það það sem við gerum með því að ít á bild hérna segir hún n er saman sem 2.0 og það engin vill að hefða það dálítið aðteklisvert og hérna voru eiginlega flestir á því að, áðan, að þetta væri ekki lögulegt sko strangti tekið þetta eiginlega bara svona undartekning frá reglunni það sé að í C++ almennt ekki lögulegt að seta einhver gildi af einhverju tagi inn í breytu sem hefur ekki það tag Og það það sem við erum að gera, við erum að setja hérna raunverulega sko kommutölu inn í heiltölu breytu. Og almennt talað það ekki leyfilegt í C++. En það eru undantekningar. Og það eftir reyndar hérna það sem að C++ hefur verið dálítið gagnrýnt fyrir að það dálítið mikið á svona undantekningum í því. Og þetta eina undantekningum að það hægt að setja kommutölu inn í heiltölu breytu. Hvað haldið það myndi gerast ef ég væri eftir þessi með 2.2 hérna og ég set það inn í heiltölu? Við kemur tveir út, það að segja, kommutalan, eða það sem fyrir aftan kommut, bara tapast og eftir stendur heiltölu partur. Þannig að þetta gert eiginlega að einhver reyti til hægðarauka í hérna C++. En byrjum svona, semst enni saman sem tveir, þetta ætti að vera algjörlega löglegt forrit, Og ég fæ hérna 0 errors og allt í fína og það því það ég mun geta kert þetta núna og hver nýðurstaðan af þessu forriti? Hvert úttakið? Ekki neitt. Ég sko, eina sem við gerum að við lýsum yfir breytunni en
við notum gildisveitingu eða assignment statement, gefum henni gildi 2 og skilum bara síðan 0 tilbaka. Þessi return þýðir að það bara hætt í meinfallinu. Þannig að það ekki annað gert hérna. Þannig að ef ég keiri þetta núna, þá kemur hann bara process return 0 og það þetta 0 sem að var skilað hérna í return setningunni. Annars ekkert að koma á skjáin, enda ég fórit ekki að gera neitt í sjálfu sér. Ef ég, menur, ef ég returna 2, já, þá ætti ég væntalega að fá process return 2. Það í sjálfu sér engin munu vegna þess að þetta skilagildi ekkert nota núna. Það að, það væri hægt að gefa stýrikerfinu til kynna að að forritið hefði ekki hegða sig eðlilega með því að skila yfirleitt öðru heldur en nulli en það nánast alltaf skila bara nulli hérna tilbaka og við þurfum í sjálfum sér ekkert að vera að velta okkur upp úr öðrum gildum Getur það þessum aftur main eða main eða heldur getur alveg öruglega ekki haft car main sjá. Þessi krafana þetta skili indekar við erum bara að prófa það void virkar líklega Sko, main must return int þannig að það ekki hægt car spurningin með void hvað void annars? Það þýðir bara að það ekkert sérstætt skilagildi hvað segir hún? Nei, það líka það í þessu, það krafist þessa hérna síðan já skýtum á í hvað þú segir að skjána það kemur svo hann finn ekki Nei, það ekki skipta neinu máli hvar þú vistar það, sko. Hún verður að hafa eftirnafni CPP. Já, ég held að ég Ok, allavega, sko, prófum þá þetta þessu vorum að vera að gera áðan. Ef ég með töluna 2,2 hérna, nei, áður að við gerum það. Sko, að því að þetta forrið gerir sjálf sér ekki neitt, þá væri nú gott að fá eitthvað á skjáin, er það ekki? Þannig að til þess að prenta eitthvað út hérna, þá geti ég nota hvað? Sheout. Og sheout, það skrifa svona, fyrir eitthvað sem hafa aldrei séð þetta, sheout skrifa svona. Og sheout sem þess að dæmi það sem heitir straumur, eða stream, í hérna forritunarmálinu. Og þetta ástæðan fyrir því að við verðum að segja include IO stream hér, vegna sem við ætlum að fara að nota okkur sheout. Og sheout ekkert annað en úttaks straumur það að segja fyrir hérna skjáin þannig að ég vil prenta eitthvað og skjá þá nota ég sjátt og það þetta áttu sérstök málskipan sem notuð þarna að maður nota píla til að senda eitthvað út á sjátt þannig að ef ég búin að setja eitthvað inn í þessa tölu en þá geti ég sent það gildi út á straumin út á úttaksstraumin þannig að núna ætti ég að fá eitthvað á skjáinu, eða ekki? Bilda og segir run og þarna sjáum við núna ef þið sjáum þetta og kemur hérna 2 efst í horninu það gildið á tölun n sem kemur núna út en þetta leiðin til þess að skrifa eitthvað út það sem vorum að prófa á það var hérna hvað gerist ef vorum með til dæmis 2,2 nú vorum við þarna með kommutölu gildi sem við setjum inn í heiltölu Það leyfilegt að þetta reyna undartekningunum og þá fæ ég 2 tilbaka aftur með þess að það sem fyrir aftan kom með bara klift af. Ok, þannig að það sem við erum bara búin að skoða núna að við kunnum að lýsa yfir breytu þessu tilviki var það integer við kunnum að nota svo kallað gildisveitingu að gefa breytu gildi og við kunnum að prenta út gildi breytu. Þetta svona grunnatriði. Talandi hérna kommutölur, þá sérsta tag í C++ sem nota fyrir kommutölur og það heitir double. Það heitir double. Þannig ég geti sagt double d, til dæmis, Á þessum tíðanpunkti ég bara að lýsa því yfir að ég muni koma til með að nota þessa breytu d
Reyndar nú þannig að þó ég muni síðan ekki nota hana, þá skiptir það einhver máli. Ég að segja því að taka frá minni fyrir þessa breytu í keislunni. Og munið þess að við sögðum á hann, N og D eru þá nöfn fyrir eitthvað minnisólf. Þegar við settum inn 2 inn í N, þá vorum við að setja þetta ekki gildi 2 inn í eitthvað minnisólf í vélinni og N-ið nafnið á því minnisólfið. Þetta leiðin fyrir okkur til að komast í minnisólfið. Við þurfum einhvern hátt að geta komast í minnisólfið og við notum nöfn til þess. Nú, ef ég þá þetta hérna, þessa komutölu breytu D, þá geti ég sagt hérna, D ég sama sem 3,14159. Nú ég sem sagt með komutölu breytu, hún á þá að geta geymt þetta gildi. Þannig að þegar ég skrifa það út, svona, þá ætti ég að sjá þetta komutölu gildi. Nú smá vandamál við þetta hérna, þessu tvær setningar hjá mér, sé át N og sé át D, hvað vandamálið? Hæ? Já, það koma í klessur ekki, við getum prófa það. Við erum að senda út N ást útastrauminn og við sendum út D á útastrauminn og þarna sjáum við, þarna sé ég allt í hennu 23.14159. Vegna þess að ég geri ekki eitt bil á milli og ég ger ekki nýja línu hver væri leiðin til dæmis að hafa nýja línu á milli endline þá get ég sagt svona endline sent endline og sjá við að endline eiginlega sérstakur stafur í C++ sem bara fyrirfram skilgreindur hann ymmið skilgreindur inn í iostream já, svo get ég líka gett skástrik en við getum til dæmis gert það hérna Já, ok, prófum þetta fyrst svona. Hver munurinn núna? Sjá við, nú að þegar tvisturinn skrifast út, þá kemur strax nýlína og svo fæ ég þarna 3,14159. Svo var bent á að ég geti notað skástrik N og ég gæti gert sem sagt með skástrik, það að segja bakslas svona. Þetta hérna, bakslas N, og öfuð skástrik, þetta ekkert annað þetta sami stafur og þetta stendur fyrir, endline stendur fyrir þannig að nú ætti ég líka að fá nýja línu á eftir því að eftir ef við skrifum út D-ið ekki, þannig að sjáum við það þannig að kemur tóm lína á eftir D-ið ok eitt sem að Við erum ekki búin að tala en að var aðeins rætt í þessum hljóðfélistri, það eru þessi fráteknu orð. Hvað það? Hvað frátekið orð? Eða líkjulorð, getur verið að vera kallað líkjulorð líka. Int er dæmum það, já. Int er dæmum frátekið orð, en af hverju heitir þetta frátekið eða líkjulorð? Já. Jó, það að segja sko þýðand þetta hluti af málinu ef þetta frátekið orð þá það hluti af C++ málinu það þýðir það þá að ég má ekki nota það nafn það orð sem nafn yfir eitthvað í mínu forriti væntalega geti ég ekki sagt að ég ætla að eiga breytu af heild, sem á heildtölutaginu int og hún heitir int Skil ég hvað ég reyna að gera? Ég ætla að eiga með breytu, hún heitir int og hún af tæginu int. Get ég þetta? Nei. Multiple types in one declaration stendur hérna. Þess að hún sér hérna allt í hennu 2 tög og það ekkert breytuna. Svo hvert hann reynda líka við því sjá við error n was not declared in the scope. Ennið sem ég að nota hér þar með ekki skilgreint. Þarna komum við aftur að þessu sem við vorum að tala áðan að sko þessi stranglega tögun í C++ að maður þarf að lýsa yfir breytunöfnum og tægi þeirra áður að maður nota því. Þessi, ef að ég bara, og ég held að við prófa þetta síðast var ekki, ef við setjum athugasemd á þessa yfirlýsingu
og gerum aftur bild þá sjáum við en was not declared in the scope þá ég að nota breytu sem að ekki búið að lýsa yfir áður það ekki þá kvarta þýðandi nú þess að hann þarf til dæmis að vita að hvaða tægi breytan og, og hann hefur engar upplýsingar það af því ég gerði þetta athugasemd getur hann eitthvað skipa sig? Skipa hverju þá? Já, sko, það sem hann gerir hérna að hann, hann lætur mig vita að það eitthvað að forritinu og leið og sko, ef maður finnur eina villu þá verður engin vélamálskóði búin til Nei, ég get ekki kert þessa útgáfa á forritinu leið og einu villa þá verður engin vélamálskóði til Ok sko það var einhver hérna áðan sem nefndi það að það væri líka þetta sko frumstilla breytu sko það sem við, það, við gerum nefnilega smá greinamun á því sem heitir gildisveiting sem þetta hérna við erum að veita einhverju breytu gildi en svo eitthvað sem heitir frumstilling og það aðeins öðruvísi en, en hins vegar dálítið líkt og, og það runda tveir möguleika þar sko við setja athugasemd hérna það það að segja bara hér int n sama sem 2 þetta kallað frumstilling eða upphafstilling þetta kallað á ensku initialization og þarna ég að gera rúmlega 20 í einu hvaða tvo hluti ég að gera? Já, ég að sko lýsa yfir breytunafni af einhverju tilteknum tagi og gefa því gildi í leiðinni gefa breytunum gildi í leiðinni Ef við prófum þetta þá hérna þýðist þannig að hér var til vélamannskóði það var engi villa, þá geti keirt og ég fæ nákvæmlega saman hlut og við vorum að hann Þannig að þetta stundu gert þegar maður þarf, þegar maður vill að breyta hafi alveg öruglega eitthvað gildi áður en að forritið eða þegar forritið keirist Já Já. Já. Hvað gerist? Þetta góð spurning. Ef ég upphafstilli breytu, eins og þetta með enn saman sem 2, en gefinni síðan nýtt gildi einhvers staðar annars staðar, hvað gerist þá? Nýja gildi ræður. Það sé að það gildi ræður sem breytan hefur þegar ég skrifa hann út, ekki? Það, það nýja gildi hérna. Ég búin að, og þetta auðvitað það sem mjög oft gert í fórhaldum, ekki að gefa gildum nýtt og nýtt gildi hvað sagði ég, gefa breytum nýtt og nýtt gildi við prófum þetta ég búin að uppastilla með 2 svo yfirskrifum við það með 10 og þá skrifast út 10 þannig þetta ein leiðin til þess að sjá til þess að breyta hafi eitthvað uppaskilti vegna þess að það reyndar algeng villa í forritum að forritar sko, forritar að lýsa yfir einhverju breytunafni gefa því ekki eitthvað uppaskildi og svo prenta út gildi seinna en gleyma að lesa eitthvað inn í það sem því það að þá raunverulega eitthvað garbage sem svo sagt í breytunni það getur verið raunverulega hvað sem og við reyndar gætum prófa það ef við segjum bara int n hérna og setjum athugasemd á þessa línu og skrifum svo út ennið hvaða gildi hefur enn á þeim tímapunkti Já, það hefur eiginlega óskilgreint gildi. Þannig að það eiginlega bara að nokkur leiti handahófskennt hvað kemur út. Þannig að við getum prófað þetta. Nú, bildaði og keiri. Sjáði, hvað þetta? 4.285.760 kemur núna út fyrir gildið í enn. Þannig að þetta alveg óáreiðanlegt gildi og þessan hérna, þetta mjög algeng vill að gleyma því að gefa einhverju breytu gildi sem maður að fara að prenta út og ef maður vill vera alveg öruggur með það að gera ekki þá villu þá í raunverulega mjög hentugt að gera eitthvað svona að segja, heyrðu, ég ætla alla að minnskosti sjá til þess að þessi breyta hafi alltaf gildi 0 svo getur vel verið að ég muni setja eitthvað gildi inn í hana setna en þá að minnskosti fæ ég út 0 þegar ég prenta hann út er ekki Já, þá eru greinlega, sko ef að við hefum þetta svona,
og prentum síðan út gildi breytunar þá ljóst að það eitthvað í þessu minnishólfi það einhver sko bitaruna munum við tölum aðeins þetta síðast það runa af 0 og 1 sem í þessu hólfi og að því að búin að lýsa því yfir að þessi integer þá mun þýðandinn túlka þessa bitarunu sem heiltölu og skrifa hann út ok, svona var það svo var einhver held ég sem að benta það líka á þann að það önnur leið að gera svona uppastillingu sem ég reyndar sjálfur nota aldrei að því minnst hún dálti skrítin það að nota sviga svona ég að prófa þetta build þetta gengur og run sjáðu, þetta virka líka þetta önnur leið að gera uppastillingu en þetta nákvæmlega sama og gera þetta á þennan máta hér sem að mér finnst sjálfur reynda læsilegra heldur hann að vera að nota þannig að svíi opnast og tala og svo svíi lokast ok, þannig að nú erum við búin að skoða hérna nokkur atriði ef við bara rétt fyrir mig yfir aftur, við kunnum að lýsa yfir meinfalli sem að skilar af sér einhverju gildi og þannig við sáum það áðan að main þarf alltaf að skila integer annars kvarta þýðandinn Við kunnum að lýsa yfir breytum, hefur við gerðum bæði heiltölubreytu og kommatölubreytu hérna. Við kunnum að uppafstilla breytu með einhverju gildi. Við kunnum gildisveitingu, það segja að setna meir einhverstaðar, að setna meir í forritinu, að gefa breytu gildi, það ekki uppafstillingunni sjálfri, heldur setna meir. Og við kunnum að skrifa út gildi breytu á skjá. Og hérna að lokum þá skilum við heiltölu út úr forritinu af því að það krafist af main að heiltala koma tilbaka. Einhverja spurninga með þetta? Já? Það verður nú, spurningin var sem sagt að vandamálum var það að iostream finnst ekki. Það hljóma svona eins og að það sé eitthvað vandamál með hérna þýðenda uppsetninguna Já, ok, þá það sama vandamál að vera hérna á þann ef að skráin hefur ekki CPP Já, skrá þarf sem sagt að heita .cpp vegna þess að CodeBlocks ræður bæði við C-forrit og C++ forrit og ef það ekki CPP þá getur vel verið að hún að sjálfgefið sé C-forrit og þá ekki iostream til Það bara í C++. Ok. Já, spurningin hvort að við getum verið með endalausar örvar reynlega hér. Já, maður getur verið með það. Svo að ég hefði getað, það ágætt að prófa þetta, ég hefði væntalega getað gert svona, sjáðu þið, C-out, við sendum N út á C-out, svo sendum við endline út á C-out sem þá nýlína, svo sendum við D út á C-out og svo sendum við aftur stafin N, nei stafin backslash N sem líka endline út á C-out. Þú að prófa þetta? Ekkert kvarta yfir þessu og ég fæ það sama. Þannig að við getum raunverulega verið með langar runur en það svo sem ekkit mjög algengt að vera með mjög langar runur vegna það verður þetta bara ólæsilegt það algengara kannski að bróta þetta niður í nokkrar línur ok